Salut les gens. Là, je joue un truc là. Là, c'est en direct. Salut. Voilà, salut. Voilà, je joue bien au foot, non les gars. Ouh, si. Vous allez voir, il va faire Suisse. Voilà, il y a Cristiano qui voulait marquer là. Wesh, là, on m'a pris la balle. J'avoue, les abonnés, vous au moins, vous pouvez me donner 6000 abonnés pour que je réussisse le match. S'il vous plaît. S'il vous plaît. 6000 abonnés, s'il vous plaît. Même dans les 4000, je sais pas moi. Non, 10 000 abonnés. S'il vous plaît. Parce que moi, j'ai encore que pas beaucoup d'abonnés alors. Mais c'est pas trop mignon pour vous. Parce que moi j'ai envie de 100 millions d'abonnés. S'il vous plaît, donnez-moi 100 millions d'abonnés. J'ai toujours rêvé d'avoir le trophée de 100 000 abonnés. Mais je connais pas comment les gens font pour avoir dans les 5 millions d'abonnés, dans les 4 millions, ainsi de suite. Je sais pas comment ils font. Mais vous, au moins, vous pouvez m'aider à avoir les 100 000 abonnés. Même si c'est nul le foot. S'il vous plaît. Vous pouvez me donner, non? Beaucoup d'abonnés, vous pouvez, non? Vous êtes trop gentil. C'est trop nul. Vous avez vu? C'est trop nul au foot. Je pourrais même pas marquer un but. Enfin, les gens, c'est vite, non? Là, on recommence. Voilà. J'espère que vous allez me donner 100 000 abonnés parce que ça serait trop mignon. Parce que moi, j'ai pas beaucoup d'âge. Hein. J'ai toujours rêvé d'avoir le trophée YouTube. Vous connaissez, non? J'ai toujours rêvé. Ouais. J'ai hyper toujours rêvé d'avoir le trophée YouTube. C'est trop bien pour moi. Même si ils ont 3 et moi j'ai 1. Ça, c'est ma vidéo. Voilà. Donnez-moi les 100 000 abonnés, s'il vous plaît. Vous avez vu, il y a un nouveau. Il est bien, non?